Массаьрга мера салам маршалла ду. Вай тахана нохчийн къоман музей этнографии чоьчохь ду. Россин декъахь искусстван буьйса олуш цхьа агӀо ю дӀакхоьхьуш. И леррина тахана шуна долуш дерг довзийташ, гойтуш хӀума дехха вай. НогӀе хилла олу, иштта боху олу. Иза ногӀе хилла ца Ӏа, иза вай хилла ду, хӀунда аьлча кхарш тӀе аренна тӀе дӀабахана наной, тӀелатаршца, иштта тӀемашца а хӀума, мелла а вай луьра хилар бахьана долуш, катоьхна ага хьа а лаьцна, оцу говран муьйра тӀехь иштта цхьа шен зохк санна хӀума хилла, вай цу тӀе хӀара ага тӀетосуш, иштта воьдуш лаьтташехь катоьхна хӀара ага хьа а лаьцна, оцу зохк тӀе а тесна, кӀелхьарвала, доьзал кӀелхьарбаккха а вала иштта. Оцу сиццани. Юха тӀаьхьо мелла а хьелаш хӀума ачче даьллачул тӀаьхьа ага хӀара-м цхьа иштта куьцан лерина ду, иштта хӀокху барамехь дина ду, мелла а хӀума лакхо бу, когаш хӀума лакхо ю, тӀаккха бер тӀадорца, декъа хиларца доьзна дерг мелла а хааре даьллачул тӀаьхьа сита лелош хилла. Иза цуьнан шен къаьстина йийца езаш тема ю иза, и тӀаьхьо юьйцур ю вай. ТӀаккха хӀокху бухьа Ӏуьрш болчу истангех дерг дуьйцу вай, тӀерашца, аьчканца, дечкаца, даьӀахца, тӀулгаца, массо а агӀо, цхьа хӀума юьстах ца дуьтуш, ша долу агӀо аьлча санна, пайда оьцуш хилла вай къомо. ТӀаккха хӀинца хӀара вай ага тӀедина болуш болу кхузан мотт, орнамент аьлла кхе. Иза карарчу хенахь цхьа наггахь верг бен и мотт бевзаш вац, тӀаккха оцу истанге а хилла шен мотт. Хьо чоь ваьлла заманчохь неӀарехьа тесна хилла, иштта жима муха долу истанг, неӀалт олуш хилла иза, цу тӀе когаш хьаькхна чоьхьа а волий, шен хьошалла лелош хилла цо, тӀаккха пенехьа тухуш хилла. Хьаша да веача, иштта маьнги дуьллург хилла, иштта цхьа, вай санна куц хаза дӀатухуш долу, супа санна куьцана хьалтухуш хилла. Оцу хӀоранна тӀера мотт, шен мотт бу, я ша схьаваларе дитта барамехь генеалоги олу, я и диллар, я сайн маӀаш хир уьш, я зезаге, я поллан, я патаран, я цхьа хьийкъан хилийтар, дебийтар, хӀора шен-шен мотт хилла оцу истанго билгалбийна. ТӀаккха хӀара-м шира ду, хӀара истанг-м шира ду, хӀара шира заманера долуш дер ду, хӀара хетарехь вай цӀера арадала дуьйна долуш дер ду, цундела хӀокхунна тӀехь бос ца къаьста. ХӀинца тӀаккха хӀара тӀаргӀа басар беш цхьацца гӀирс хилла вай. Масала, баьццара бос нитташ хилла, боча бӀара хилла, баьццара чӀуьркех хьайоккхуш. ТӀаккха маъ-дечигах, нажах, цуьнан ковсагах йоккхуш басар деш хилла, гӀундалгӀех, сийно бос лепаш, гӀундалгӀех доккхуш хилла. Иштта дуккха а ю и бецаш. Царах шена беза-беза бос басар хьалхе кечча а дой, и тӀаргӀа оцу чохь баша а беш, иштта шен агӀо хьаеш хилла истанге. ТӀаккха кхин хӀун ду? ХӀинцца, карарчу хенахь мелла а милагӀ даьлла хӀара гӀуллакх ца лелош, хьалха заманчохь ша долу хӀума тӀаргӀаций, аьчканций, дечканций, тӀулгаций, иштта цуьнца доьзна хилла вай хӀума. ТӀаккха хӀара истангаш деш верг хӀинца хьан куьцина хьаша да веача совгӀатана балан аьлла бен, хӀинца хӀара белхаш кхера оьшийла яц, цо истанге оьшийла яц. Делахь кхаьрца чӀогӀа дарба ду хӀокхуьнан. Хьалха заманчохь дарбанаш лелийна, иштта цхьа эгӀаза чу са ца догӀуш, цхьа лазарш лехьош бер хилча, хеназа дуьнен тӀе даьлла хуьлура иза. Ӏаьржа кхакха юй, Ӏаьржа кхакхана, уьстагӀ тӀера Ӏаьржа кхакхана юкъахь Ӏиллош йогӀучу метте дуьллу и бер. ТӀаккха стаг къаналле воцчу яьллуш хуьлу, и оцу къанделлачу дена а, нана а иштта хӀокхунах боккха иштта тӀаргӀан иштта и цӀока ю, оцу цӀокан тӀе дӀавижош, дийнахь паднан тӀе тосий, цуьнца алсам дарба ду олу, йистина йолу хӀуманна а иза Ӏаьржа тӀаргӀа дарбане лаьара, дӀабехка цӀий-цуьрг царна дӀабехка олу. И дарбанаш ду хӀокху кхаьрца. ХӀинца вай сехьа девр долу меттиг хӀара мукъаме коьчалш аьлла вай инструменташ. Уьш ю. ХӀинца ша башха бу хӀара бан, делахь Ӏад хьокху бан дара, чӀон дара, кехат бан дара, дечиг бан дара, вай зурма олу, цӀуз олу цунах, иштта далош, иштта шедаг олу оцунах, свирель, тайп-тайпана ю цуьнан цӀераш. ХӀинца хӀорш, хӀара коьчалш йийриг, хӀара гӀирс йийриг муьлха-муьлха дечиг мегаш ца хилла. ХӀунда ца хилла вай хӀинца хӀокху хӀуманна говза волчех дагаваьлча, цара дийцинарг ара вай. Сайгара хӀума дац, цара дийцинчу тӀера ду. Масала, хӀинца оцуьнан, хӀинца хӀара хила, я иза хила, цуьнан шен кад буй, цуьнан бохург кад, и кад кхечу дечкахь ешалла, хӀинца хӀокхунах ю, хӀокхунах ю ала, суна дицделла, коьрте даьлла, иза шен дечиг хилла, иштта ас ма-аллара, хи чу йиллина мур йолийтан, лаца а йиллийтан, чӀагӀ ялийтан. Делахь бохьхьал лакхара цуьнан корта буй, хьан мераш дӀадоькъуш йолу. Иза шен дечигехь хилла, тӀехула йолуш йолу ботта, и цуьнан оцу коьртера хьан тӀехула тӀе йолуш йолу, и цуьнан ботта, иза кхечу дечигехь хилла. Цхьаннах хьан беш ца хилла, хӀу дечиг мегаш ца хилла, шедаш дерг мегаш ца хилла. Ша иштта вовшахлатвой, и хьакхамча хьокхий, иштта цунаха мерзах. Хьагуш йолу говри мерши, оцунаха шен цу тӀе хьокхуш агӀора, цхьа скрипки барамехь санна, цунах аз далийта, и мерзи барам хилла цара лелош берг. ТӀаккха кехат-бандор аьлла вай хӀокхунаха, тӀехула дечиге ша хилла хӀокхуна, юкъе левси еш шен хилла, говзанча пийргаш деш шен хилла, ботт еш шен хилла. ТӀаккха хӀинца ас хӀокху хана ма-аллара, цунна ма-хиллара хӀокхеран шай хилла, хӀоранна шен-шен говзанча хилла, хӀинца цхьамдас беш берриге. Кхеран а наггахь бен вай уьш ца бисна, кхеран оьший ца хилар бахьана долуш, говзанчаш, пхьераш, мукъане коьчале наггахь бен ца бисна уьш. ХӀинца вай сехьа девлла меттиг хӀара черт ду, эрз буй, хи чохь кхуьуш болчу эрзах дина черт ду. ХӀокху чертаха кхин тускарш деш хилла, чкъаран буш болу гур беш хилла. ТӀаккха хӀинца хӀара кхуза хьаяьлларг хьаоьцу вай, ша доха ца до вай. ХӀокху эрзан юкъахьа цхьа бамби санна хьесий хуьлу, хӀинца хӀара шен ширера зама, ширин бацо ю ахьа аса. ХӀара хьесий иштта шортта хьа а догӀий, хьа а догӀий, хӀокхунах иштта цхьа уьйриг йой, иза талла воьдучо, чӀара лаца воьдучо, иштта аренна я ламанца хан яккха езачо шена оцунах бекъа уьйригаш беш хилла, оцу уьйригаха тӀаккха цӀе тухург царний сиха цӀе хьаллету хӀокхунах. ТӀаккха кӀожам олуш, вай жӀаьлин нускал ду-кх оцу диттахь долуш. Цунаха иштта, хӀинца аса ма-аллара, хӀокху чуьра хьесий ма-даххара, оцу кӀожамаха дакъа а долуьйтий, цунах цхьацца той йиш йолу могӀанаш а тухий, цунах цхьацца иштта цӀе йолуш, атта цӀе йолуш, иштта кегийахь ата а аьтта, и цӀе тухургахь улле йолуш, цунах сиха цӀе йолу. ТӀаккха хӀокху хӀара санна долу черт хиларо, хӀара стен дика ду? Кегий болуш, Сибрехь дӀабигинчу дайша, наноша а дуьйцуш, вайна дагадеха ду. ХӀинца санна тӀерах хӀума ма ца хилла, назбаршна а, гоьнашна а чубоьлху. ТӀаккха калахь, канлахь доьлху вай олий, иштта цхьа чӀогӀа кӀеда а йолуш, иштта буц юкъа. Пустынник олу цхьа шен цӀе ю цуьнан, оьрсийн, суна нохчийн бен ца хаьа цуьнан. И канлахь йой, и оцу чу иштта чӀогӀа охьа а таӀа йой, оцунаха хӀокху чертан тӀехула хилла, гоь кечъеш хилла. ТӀаккха хӀокхо беран аган чу луш хилла хӀара букъ-сурт цуьнан нийса, чохчош долу беран муьлха-муьлха агӀо Ӏинчи, хӀинца ча дуьллу хьалха, хӀара черт хилла. Хьалха хилла ча, делахь хӀара хьалха чертан хӀара йилли, тӀаккха иштта ас ма-аллара, я тӀерах хуьлу, я канах, я зен хуьлу, гоь тӀе а юьллий, иштта и хӀума деш хилла. ХӀинца вайн долуш долу меттиг неӀармачаш ю, хӀинца вай тӀехь билгалдерг 19-гӀа шо ду, 19 век яра вай. ХӀорш-м цхьа ялла шеллелча аьлла билгалйинарш ю, хӀара сехьа со йолчу агӀор еш. Важа дехьарнаш иштта цхьа гуьйрен йочан, бӀаьстен юьхьий и аьлла, иштта лоху ю хӀорш. ХӀетте хӀорш Ӏаьнна, хӀорш бӀаьстенна, гуьйренна билгалйина. НеӀарх вай ца деш хӀума схьахетарехь, говран мел оьшуш болу гӀирс, ва халарш, лаларш, ва дуьрста, гӀомта, массо а хӀума, массо а хӀума, хӀокхунах асанаш, мел оьшург хьаеш хилла кху неӀармачех. ТӀаккха къаьсттина чӀагӀонна аьлла вай билгалдина гомашийн неӀ дуй, иза чӀогӀа дика лоруш хилла. Дайша схьадийцарехь дерг ду хӀара. ХӀара юха а юьхьана дог дика ма дац, хӀунда аьлча неӀ санна чӀогӀа олий оха хӀуманна. ХӀинца а цу заманчохь хилла ца Ӏаш, хӀинца а мехала ду хӀара неӀ, вай кхузахь ма дац, Турцехь къаьсттина хӀокху тӀехь бехаш бу уьш, кожаные куртки, мачи, хӀуманца, оцунах шайн дезарш деш, берриге мохк аьлча санна баха йина оцу хьокъехь. ХӀинца вайн схьагуш ерг шишша зама кхохьар ю, хӀара ши тух ду хӀара. Куьйга Ӏохьуш, хьаьжкӀелахь, кӀадалахь, гӀийла меца вузийна тӀулгаш ду хӀара, шен тӀулго хӀун дийр ду аьлла хетарг делахь. ХӀо тӀулгийн шен башхалла хилла. ХӀара тӀулг хӀинцца дуккха хенахь суна хиъна, охьа олуш хезна аьлла, дийцира соьца цхьа воккхачу стага, зумсар. Зусар, зумсах, зусахь санна, зусар хила везара кхохьарна тӀулг олий, хьеран лелаш кхохьарна тӀулг олий. ХӀун башхалла ю аьлча, иза хӀинца и вайн дийца цунах дерг ала воцуш ву. Делахь зумсар тӀулг каьшта аьхка чуьра, зусар тӀулг олий, иштта олуш хилла хьалха заманчохь, цигара тӀулг атта бан а ца луш, ахьар мерза хуьлуш хилла олу. Ахьарх дерг ара вай. КӀай ахьар а ду, можа ахьар а ду. Делахь ламанаш можа ахьар дууш хилла, кӀайчарах цара меца ахьар олуш хилла. ТӀаккха оцу ахьарийн дика хилар билгало хӀун ю? Иза вай наношкара, цара шайн наношкара билгалдаьлла, дуьйраш алсам ерриг дика лалуш ду. ТӀаккха хи тӀехь йолу хьеранца хӀета цуьнан цхьа а хӀума дӀакхуссийла доцуш, ша ерг пайде ю цунна, хи тӀехь дерг ша чам мерза хуьлу цуьнан, тӀаккха гала йечу заманчохь дукха генара дуьйна цуьнан хьожа еттуш, гуттар гена эсе воккху цо. Кхин а чӀогӀа жижиган аьлла, дезар йича. Иштта и хьал ду. ТӀаккха хӀокху тӀулгица вай дай муха хилла хьуна аьлча, хӀокху тӀулгий дилха девзаш хилла уьш. ХӀара тӀулг ша лалуш долу даш санна, хӀокхуьнан шен ледара меттиг а, чӀагӀо йолу меттиг а, ша йолу меттиг хӀара йовзуш ца хилахь, хӀинца вай йолуш йолу лам чуьра бӀаьвнаш хир а яцара. Оццул долу и чӀераш хьала а ийдеш, царах бӀаьвнаш я кхин дан, даккхий дезаш ду уьш, лам чу ца хилчунна бен гӀур дац. ТӀаккха оьшна олуш тӀулг бу, тӀерий чохь бу иза. Иза хӀуманна цхьа хӀума ян пайде бац, делахь бӀаьвна юкъахь лелийна бу, и кечйош, бӀов кечйош лелийна. Цу санна арадой дӀаболу иза. ТӀаккха оцу тӀулган шен меттиг хилла-кх вай дика болуш, боцуш, а хӀинца Кени-Юьртахь галнехь ара иза, цигахь дина долуш долу деца дайтина тӀулг, шалашен тӀулгаш кхоьхьуш. Шалаш стенгахь ю вай ойла йича, географическое расположение аьлла, вай шалаш стенгахь ю, Теркйистехь йолуш йолу галне чӀогӀа гена ю. Стерчий ворнахь и тӀулгаш дӀа а кхоьхьуш, тӀаккха цхьа чӀагӀо ю оцуьнан, цхьа ламан чӀагӀо йолуш тера ду хӀара тӀулг, иштта дина уьш ду. ТӀаккха масане ду иза, Тумсахь, гӀали, НойцогӀа вогӀуш хьалха заманчохь, хӀинца дукха деза совгӀаташ, тӀаккха НойцогӀа вогӀуш, бӀаьвна вон тӀулг бахьаш хилла. Цигахь бу-кх 100, 200, 300 кийла хир болуш, боккха сода тӀулг бу-кх иза. Цуьнан а шен чӀогӀа беза мах хилла. Иштта хьал ду хӀокху тӀулгаш дерг.